أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. بنية القبول وتمليك للسؤل والمأمول وثلاثا ظاهرا وباطنا وإلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته بأن الله كريم ومنان يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ويحفظنا بجاههم في الدين والدنيا والآخرة. لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. أما بعد. باب ما جاء في صفات ملك الموت عند قبض روح المؤمن والكافر. Ini suatu bab manyatakan sifat-sifat malakal maut waktu mencabut ruh urang nang beriman dan mencabut ruh urang nang kafir. I'lam ya akhi anna musyahadatal malakal maut alaihi salam wa ma yadkhulu ala qalbil abdi minar rau'i wal faza'i la yu'abbiru anhu li'azami haulihi wa ru'yatihi. Katahuilahmu, hai saudara-saudaraku yang beriman, bahwasanya setiap hari itu malakal maut meitihi gerak dan diam kita. Dilelek malakal maut saban hari, sambil malakal maut itu membuka catatan. Dibukanya catatan itu oleh malakal maut, babila nang pas andakannya mencabut urang ini. Maka keadaan manusia sesuai dengan ajal-ajalnya itu tepat lawan keadaan. Kaya mapa ja urang garing, lamun jar Tuhan balum mati, masih ada warasnya. Tapi mun sudah sampai umurnya, imbah masuk rumah sakit, diperiksa dokter, jantung bangkak, ginjal kada bafungsi. Ujar dokter, ini kada komplikasi, ini negarasasi, kebanyakan penyakit. Ini sudah mendekati parak ajal. Karena Nabi Allah Daud alaihi salam, sidin itu bakawan lawan malakal maut. Saban hari bedapat. Lalu ada seseorang daripada sahabat Nabi Allah Daud ini dihabarakan oleh malakal maut, "Wahai Daud, itu kawan ikam nang di higa ikam nitu nah, 7 hari lagi habis umurnya. Ini catatannya nah." Lalu ujar Nabi Allah Daud, "Bisalah diobah, wahai malakal maut?" Ujar malakal maut, "Aku kada bisa maobah. Aku tunduk lawan aturan Allah. Ini Allah Ta'ala nang bisa maobah." Karena yuraddul qada'u bid doa. Allah Ta'ala itu bisa merubah takdirnya itu kekuatan hamba meminta. Jadi si nang garing, nang di higa sidin ni sudah mulai gagaringan. "Ikam," jar Nabi Allah Daud, "seminggu lagi habis." "Hadang ai malakal maut ai, anu Nabi Daud ai, tundaakan kah?" Ujar Nabi Daud, "Kada kawa aku manunda, aku madahkan aja, aku kada Allah Ta'ala, sen aku nabi. Ini nang bisa maubah Allah. Ulun handak bulik ai dulu bapadah lawan bini." Kan? Lalu ai bapadah, "Aku ini umanya ai, belang ko dah Nabi Allah Daud. Kabulujur di higa Nabi Daud malakal maut ada duduk. Mamadahkan umurku nini lagi 7 hari. Jadi berlean ai kita, hadang-hadang jar bini, ikam ni sigar aja, kalu ikam ni pikun. Kada, jar sidin, aku kada pikun. Aku badapat lawan Nabi Allah Daud. Cuma kaini umanya, ulahakan aku makanan nang nyaman-nyaman. Aku handak perpisahan dengan Nabi Allah Daud alaihissalam. Lalu nang bini nukar kambing bamasak. Dibawa makanan itu kepada Nabi Allah Daud, sampai di jalan, datang urang minta sedekah. Wahai si Anu bin Anu, aku ni sudah 7 hari kada makan. Sedangkan perjalanan di padang pasir nang tandus, kadada banyu, kada makanan. Aku lihat bahwa makanan tu ada di wadah ikam itu. Coba pang aku minta. Dengan ikhlas hati sahabat Nabi Daud tadi menjulung. Nah, kubariakan barataan, bawa ja ikam bulik. Sampai kepada rumah Nabi Daud, Nabi Daud tatawa. Ikam ikhlas bujur, jar sidin. Malaikat Jibril telah datang kepadaku bahwa ikam handak perpisahan makan lawan aku. Ternyata di jalan tadi ada urang nang kelaparan, ikam bari, lebih afdol ikam dari makan perpisahan lawan aku. Allah Ta'ala mawahyuakan kepadaku umur ikam ditambahi 70 tahun. Kan? Diobah Tuhan, lalu Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Yuraddul qada'u bid du'a." Allah Ta'ala bisa mengubah ketentuannya, kekuatan hamba itu berdoa kepada Allah. Itu hikmatnya kita berdoa. Lamun kita itu berdoa lawan Tuhan, jangan ketinggalan selamat dunia dan akhirat, panjang umur, kabul segala hajat. Amun Tuhan ngabulakan ibu-ibu hajat kita, napa aja, anyar geretek aja jadi. Abdullah bin Mubarak 40 tahun sidin kada berdoa. Ujar urang, "Tuan guru, pian kenapa kada berdoa sedangkan Nabi berdoa?" Aku kada menyalahkan urang berdoa, sin kada. Buat pribadiku 40 tahun aku kada berdoa. Anyar aku begeretek di hatiku kabul. Kan? Cocok andakannya. Lamun kita jangan coba-coba kada berdoa. Nang sedangkan berdoa tu ja kan belum kabul. Kalambu sudah latat, kena parepen, ya tak kada kabul aja. Membulikakan pulang amalan lawan guru, kada mujarab gue ja amalan nang andika bari. Nah, apa ja guru, kada kabul aja, malahan utang babanyak. Ini doa kita. Lalu Allah Ta'ala itu mengabulakan doa, ada kalanya bertepatan dengan kehendak kita, ada kalanya bertepatan dengan kehendak Tuhan. Kebanyakan doa-doa hamba itu diberikan Allah Ta'ala kabul sesuai dengan kehendak Allah, waktunya pun kehendak Allah jua. Kebetulan bersamaan lawan kita, ngarannya kabul. Lamunnya baluman, baluman kabul, diganti Allah Ta'ala beberapa hikmat. Meminta lawan Tuhan pintu rezeki, baluman lagi sugih. Hamba-hambaku, jar Tuhan dalam hadis qudsinya, meminta permintaan kepadaku, aku balum mangabulakan, tapi beberapa banyak musibah dan bala nang akan menimpa inya, aku hindarkan. Hikmat kita meminta. Meminta sugih, balum sugih, tapi kai maasi banar di rumah. Kan? Pamamaian ampih laki. Biasa babisukan laki bangun guring baca khotbah. Ini doa balum kabul, cuma kai maasi banar. Han. Nini handak bajalan aja ni ai, kamana kah ikam, kuizinakan aja. Han, nyaman banar. Tapi minta sugih balum. Hikmat Allah Ta'ala. Kadang-kadang, ujar Imam Al-Ghazali, manusia itu Berdoa, belum nang ditujunya itu tercapai, diberkahi Allah Ta'ala dalam rumah tangganya itu kedamaian. Mencari damai ibu-ibu di rumah tangga ini berat. Apalagi sudah zaman wahini zaman canggih. Arti canggih napa? Cangkal batatagih. Ya, musimnya musim canggih. Mencari ketenangan di dalam rumah tangga itu sulit di dunia akhir zaman. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Baiti jannati." Rumahku tu bagaikan surga lawan aku. Bila masuk ke rumah, tenang. Adapun kita wahini kebalikannya. Bila di luar bisa tenang, bulik ke rumah kacau. Anak narkoba, minantu kababinian, kan? Nang cucu paminum, kai panjudi, dimapa handak tenang? Ini dunia akhir zaman. Lalu ujar sahabat, "Ya Rasulullah, dunia itu sudah akhir, dimapa kita nang tadudi? Ini zaman pian ini belum ada. Kena umat nang di belakang pian, termasuk kita, terdapat nang kata-kata hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, ilzam li baitikal khassah. Urus nang di rumah ikam masing-masing." Kada kawa mengurus urang kita ni, apalagi keaiban urang nang diurus, maginnya keaiban kita aja nang kita urus. Rumah tangga urang handak diurus, rumah tangga kita. Lamun sudah rumah tangga kita bagus, kaya mapa aja urang, liatakan urang-urang sorong-sorong. Nang penting napa? Ampun kita beres, kada talanggar sunnah. Inilah dunia akhir zaman. Dan tanda-tanda daripada akhir zaman dunia itu, bila urang nang bujur bapender bujur disalahakan urang. Itu tanda akhir zaman. Bila bapender nang kada bujur, nang itu jadi ikutan urang. Nah, itu salah satu daripada akhir zaman. Dan keadaannya malakal maut itu apabila mencabut ruh urang nang beriman, ditampaiakan Tuhan semua gawian nang luput, gawian nang jahat, diberi waktu kita itu untuk memandang. Wa iza balagatil hulqum wa hina izin tanzurun wa nahnu aqrabu ilaih walakin la tubsirun. Apabila, jar Tuhan, ruh ikam sampai ka sini, hulqum dah. Dibukakan Allah Ta'ala amal nang jahat lawan amal nang baik. Lamunnya amal kita tu baik, malaikat datang mambawa kebaikan. Lamun amal kita nang jahat, malaikat mambawa nang jahatnya. Di situ ketentuan su'ul khatimah atau husnul khatimah. Lalu nang di higa-higa ini disunatkan nang kiri kanan nang menghadapi jenazah hendak mati itu, la ilaha illallah. Amun kada kawa jua, Allah, Allah. Amun kada kawa jua, hu, hu. Nang ditekan bagi urang nang naza handak mati, nang ditekanakan di dalam tauhid cukup Allah, Allah, rasa kada kawa lagi baucap, sudah kelu. La ilaha illallah maginnya. Lalu nang disyahid itu hu, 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 atau ah, ah, ah. Itu zikir nang sempurna. Dilatih mulai wahini. Latihannya kita handak guring, guring dalam udu dulu. Lalu aurat nang rapi. Nah, lamun guring sakalambu lawan kai anum bapadah dulu, "Kai, aku ada nang dibaca." "Ai ja," jar kai, "kada papa ikam guring bapampres kah, aku kada papa jua," jar kai. Kalu kai kena handak mancis, daur kai. Disunatkan bapakaian nang putih, Nah, itu cara orang guring, guring nang bujur-bujur tawajuh kepada Allah. Lamunnya kada kawa jua guring bapakangan putih, batutup kepala nang putih. Serahkanlah diri kepada Allah, kalu-kalu umur kita itu matinya di dalam guring. Kita kada tahu umur kita. Ada nang mati di mana, kada tahu. Imbah tuntung sudah guring tadi, lalu angkat takbir, Allahu Akbar. Serahkanlah diri kita lawan Tuhan, wa ufawwidu amri ilallah. Guring, bacaannya napa? Ya Allah, ya Hu, ya Allah, ya Hu, ya Allah, ya Hu, ya Allah, ya Hu, sampai habis taguring. Jikalau kita mati jua takdir Allah Ta'ala dalam guring, niscaya mati syahid. Nah, itu amalannya. Itu salah satu amalan arwah Angah Ilmi. Mambari urang di Pangapuran situ bahari. Waktu sidin mati, aku mandii. Ujar arwah Angah Ilmi, mati kena nyawa unda bari amalan, anyar tahu. Dimapa guru, jar ulun sudah mati anyar tahu. Anak buahnya tahu aja kena jar. Waktu sidin mati dikuburakan banyu dalam, di pemakaman umum sudah banyu karing minta pindah, dipindah oleh nang anak. Ternyata patinya di dalam banyu diangkat kada basah. Dan urangnya tagal kada bahindak banar aja, masih utuh. Udu kada karing, candana masih bersih, kain kapan kada licak. Itu salah satu amalan urang nang maamalakan ya Allah, ya Hu, ya Allah, ya Hu, tersebut di dalam kitab Sanjata Mukmin tu ada. Nya kada bahitungan. Kawan sidin nitu bini-bini. Amalan nitu jua basurup ulun-ulun tiga kali. Sidin tukang tapas, Angah Ilmi. Jar, napa pian dibari Angah? Ini pang, ujar arwah Angah, gisin, kena nyawa mati tahu aja. Sidin mati, aku umpat nguburakan. Waktu dikuburakan di Kalampayan, tudung kurang. Tudung ari di atasnya, tah ulin, diambilakan di dapur, handak diturunakan. Nang di batis bakatangah, nang di kapala bakatangah, pas kainnya baandak di tangah kaya kalambu. Urangnya hilang. Ini setengah daripada padilat, ya Allah, ya Hu, ya Allah, ya Hu. Lalu guringnya dalam keadaan suci. Nah. Lalu ada nang batakun, bahari jar lawan arwah tuan guru, kaitu pang tuan guru membaca ya Allah, ya Hu, ya Allah, ya Hu, nang pian amalakan tu diamalakan bagus, jar sidin. Kalu pang tah malam lalu migau lalu mancis, kada mambatalakan bacaan. Han, bagus banar. Bagian aku kada kawa jar baapa-apa, aku ada bisi bacaan kaya, jangan bagatukan. Oh kada, kawa aja. Bari kesempatan aja kai, kada papa kaya. Kita, aku ada bacaan, batuntung bacaan tu handak guringan, kawa aja ikam mancis, kada papa, gratis. Kada papa, boleh aja. Kada ada amalan tu nang melarang urang mancis tu, kada ada. Dan bahwasanya malakal maut itu mencabut roh urang-urang nang mukmin, menepati keadaannya di suatu tempat. Nabiullah Sulaiman alaihissalam duduk di higa sidin, itu ada sahabat sidin, Banu Qalim ngarannya, itu sahabat Nabi Sulaiman. Duduk di higa Nabi Sulaiman. Lalu ujar si Banu Qalim ini, "Wahai Nabiullah Sulaiman, ini malakal maut kalo?" "Iih," sidin. "Kanapa matanya maitihi lawan ulun?" "Inya tahulah nang mancabut ikam sampai ukuran ikam, cuma kada bertepatan." Suratan jar malakal maut, "Wahai Nabiullah Sulaiman, sahabat pian ni dicabut di India." "Kanapa di higa pian? Sedangkan pian ini di Palestin. Kada cucuk di mana?" Maka ampun Tuhan ni tepat. Sakalinya ujar Banu Qalim nitu, "Wahai Nabiullah Sulaiman, pian ni raja angin. Angin tunduk lawan pian, api tunduk lawan pian, jin tunduk lawan pian. Perintahkan angin mambawa ulun tarbang. Ulun takutan melihat malakal maut ini. Ayo, jar sidin, angin bawa. Inya takutan. Dibawa oleh angin tarbang pas gugur di India. Nah, jar malakal maut, bertepatan suratannya, aku mencabut ruhnya di India. Jadi kayapapun suratan Allah itu bertepatan dengan keadaan. Lamun dasar mati urang nitu sesuai dengan kehendak Allah, sesuai dengan catatan malakal maut, ini matinya kada di rumah. Ditangati bejalan, jangan. Ayah ikam jangan bajalan, mana ikam gagaringan sudah. Di rumah aja, catatan sidin mati di lurung. Dengan izin Allah Ta'ala, mangaras tatap kaluar rumah, mandapati ajal. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Di mana aja ajal manusia itu menepati. Jikalau inya balum ukurannya, sekalipun pesawat gugur, ya kada mati. Tahu, dulu tahun 78 ada ulun melajari urang-urang tuha babul haji. Umpat gugur di Kolombo, kada mati sidin. Jar urang, napa pian julak? Aku, jar sidin, nak ai, waktu kapal tarbang gugur tu, kada tahu, aku guring. Imbah kapal tarbang gugur, ah, kanapa di tanah, jar sidin. Mentapuk kah pesawat nih? Kulihati nang lain pina pajah lampu, jar sidin, kadap. Lihati sidin urang merengkek di higa, ada nang manangis, nang takuciak. Bajalan ya apa sih? Jalan. Rupanya bajalannya antara sadar lawan kada, memang umur masih ada. Tarumpak pohon, tarabah. Sakali aku sadar sidin di rumah sakit. Waktu itu, oh, siup pang aku, jar sidin. Di rumah sakit di Kolombo. Padahal urang pesawat nih gugur. Iih, bujur sidin gugur karena aku menjajak tanah. Pian, jarku, di mana kaluar? Di higa alar, jar sidin. Babukaan, jalan aku sidin. Umur masih ada suratan kepada Allah, tatap sagar bugar, kada mati. Datang haji satahun, bulik sidin ka kampung. Urang di Hulu Sungai nitu lawang tu kadada pang kaya kita bakunci, biasa ulin aja batampuk tu nah, baandak situ halu. Tajajak, tagugur halu ka kapala sidin, mati. Kan? Suratan Allah Ta'ala, di pesawat kada mati, tahantup halu mati. Nah, itulah keadaan umur manusia. Wala ya'lamu haqiqata dzalikal amru illa man kusyifa an basiratihi. Dan kadada tahu hakikat kematian kita nih, kita kada tahu, melainkan orang-orang tertentu dibukakan Allah Ta'ala hatinya, ada pulang ilmunya. 3 hari sebelum ajalnya, malaikat tu datang. Si pulan, si anu, si anu, Allah yaqra'ukas salam. Tuhan bakirim salam lawan ikam. Umur ikam 3 hari. Itu urang ada ilmunya. Ada nang 7 hari, ada nang 40 hari. Tanda-tanda urang nang beriman dikasihi Allah, bini-bini kah, laki-laki sama aja, handak mati, malaikat datang, Allah bakirim salam lawan ikam. Tatap kada kawa ditandar lagi dah. Hingga harinya aja. Nang zohir, nang ada dalam kitab, apabila seseorang itu garing, 40 hari atau 7 hari atau 3 hari lagi handak matinya, dikirim Allah Ta'ala suatu penyakit, memberikan habar umur ikam parak sampai. Seluruh batang tubuh itu, urat maurat itu kada lancar lagi. Batuyuk barataan di sulbi. Aku ja sakit sulbi, rasa dicucuk urang 3 hari itu habis. Memang itu tanda. Sebelumnya itu Allah Ta'ala mengutus kepada hambanya nang handak mati itu, diambilkan Allah Ta'ala lazzatut ta'am min famihi, kalazatan makanan dari muntung. Diandaki gula, da manis lagi, jar sidin. Anu pang ni uyah kada masin lagi, jar sidin. Aku kada marasa lagi, cuy, sen hilang rasa. Nah, iya tani aja, kan parak sudah. Diutus Tuhan pulang malaikat maambil wajah di mukanya sehingga mukanya tuh berubah jadi kuning. Nah, ya parak sudah. Apa mun sudah parak nitu? Ini ibu-ibu kita barataan ni manamuni ni barataan. Han, lamun calon presiden pian belum tentu lah. Nah, calon menteri belum tentu, ini camat calon mati. Manamuni kalau barataan, kaya apa aja lawasnya musti mati. Lamunnya sudah terjadi kepada diri kita nang sudah tuha kana anum, sulbi itu sudah sakit. Panjanak pina kabur. Lalu uyah kada masin lagi. Nang manis-manis kada masin lagi, diminumi air zam-zam. Lamun zam-zam itu masih nyaman, panjang aja umur lagi. Imbah minum zam-zam pahit jar. Nah, iya tak. Lamun urang garing tak minum zam-zam, meminum nyaman jar lamak, itu panjang aja umur lagi. Tapi mun sudah pahit, nah iya tak. Parah. Bergunalah kita di situ tawajuh kepada Allah dengan zikir ah, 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 ah. Mencucuki keadaan jantung kita berdebar sudah, ini parak mati. Lalu ah, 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 sampai kepada keluarnya ruh daripada jasad kita. Itu setengah daripada urang nang beriman. Wa kana Ibnu Abbas rahimahullahu ta'ala yaqul, sa'ala Ibrahim al-Khalilu malakal maut alaihi salatu wassalam. Dan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu an, bahwasanya sidin batakun Ibnu Abbas kepada Nabiullah Ibrahim tentang kisah malakal maut. Nabiullah Ibrahim alaihissalam manakuni malakal maut, ayyurihi kaifa yaqbidur ruhul kafir. Wahai malakal maut, jar Nabiullah Ibrahim, paragaakan lawan aku. Aku handak melihat ikam mencabut ruh urang nang kafir. Lalu faqala lahu, isrif wajhaka anni. Wahai Ibrahim, lamun ikam jar sidin handak malihat, ujar malakal maut, aku mencabut ruh urang nang kafir. Isrif wajhaka anni, bapaling ikam sedikit muha ikam daripada aku. Fasarafa wajhahu summa iltafata fa iza huwa fi surati insanin. Maka tiba-tiba jar Nabiullah Ibrahim, mbah aku bapaling daripada malakal maut, melihat aku seorang laki-laki nang hirang muhanya. Wa rijluhu fil ardi wa ra'suhu fis sama. Aku kelihat jar sidin seseorang itu batisnya di tujuh lapis bumi dan kapalanya sampai ke tujuh lapis langit. Tahta kulli sya'ratin min jasadih, dan daripada kulit-kulitnya nitu menyambur api. Apa jar Nabiullah Ibrahim? Lalu sidin batakun, kaimapa wahai malakal maut? Nah, ini wahai Ibrahim gambaran urang-urang kafir nang mati dalam keadaan kada beiman. Aku mencabut itu bukan keadaan lamah lembut sebagaimana urang nang beriman. Aku turun mencabut ruhnya, membawaakan bara daripada api neraka. Disiksa badahulu, sisanya sambungannya aja lagi. Ukai ini pang jar Nabiullah Ibrahim. Adapun jar sidin urang nang mukmin, nang mahabbah kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tatkala sidin handak naza, baucap sidin lawan Siti Fatimah anak sidin, wahai anakku kesayanganku Fatimah, utitu biqadahin, bawa kamari mangkuk jar sidin. Diambil Nabi mangkuk itu beisi banyu, ditalap sidin sapu tangan, diandak sidin di dada. Kainilah jar sidin panasnya urang waktu naza. Oleh sebab itu, karena panasnya waktu naza, hausnya luar biasa, dipardukan lawan umat Nabi Muhammad puasa di bulan Ramadan. Mbah puasa kan makan kada, lapar pulang, mana haus, dilatih badahulu. Hikmatnya kita puasa, meringankan keluar ruh waktu handak mati. Karena menjalani sudah haus, menjalani sudah lapar, menjalani sudah musyakatnya. Dicoba badahulu umat Rasulullah supaya matinya itu dalam keadaan tenang. Manakala Rasul sallallahu alaihi wasallam itu dicabut, lalu malakal maut bepaling. Ya Rasulullah, seluruh makhluk dalam dunia paling lembut ulun mencabut pian. Adakah lagi nang sakit jar Nabi pada ini, wahai malakal maut? Ini paling enteng. Aku minta, jar Rasulullah, kepada Allah, mudahan umatku dicabut ruhnya waktu sakaratul maut lebih mudah daripada ini. Han, doa Nabi. Aku ni sakit, sidin merasa nah. Aku berdoa minta kepada Allah Ta'ala, umatku, umatku jangan sakit nang macam ini. Dikabulakan Allah. Jikalau umat Nabi Muhammad doa Nabi itu kada dikabulakan Tuhan, niscaya umat Nabi Muhammad ini dicabut ruhnya, taangkat awaknya, gugur jadi gelapung daripada sakitnya. Tapi doa Nabi sampai naza, ummati, ummati, umat ulun ya Allah, kaimapa nasib inya ulun tinggalakan, dan cabutlah ruhnya dengan selembut-lembutnya. Ini doa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lalu napa amalannya? Siapa nang banyak membaca salawat lagi hidupnya, mudahlah keluar ruhnya. Jadi barajinan aja ibu-ibu. Ini membaca salawat pin banyak nang koler. Inya kita nih penyakit cokler nih, ya magin batuha magin pangoler. Nang sudah nyata aja tak ada nang dibaca koler. Umur sudah 70, babacaan koler, nonton kemos kada. Umur 70, nang dikawini cucu, nonton kemos bamalaman, maka babacaan. Itulah nafsu manusia. Ini kada memadahakan pang, cuma iya keadaannya macam itulah sudah. Dan bahwasanya Rasul sallallahu alaihi wasallam di dalam dicabut roh itu bapaling malakal maut. Kenapa di sini kam bapaling? Ulun, ya Rasulullah, kada sampai hati melihat pian itu meningadah ke atas. Aku, jar Nabi, meningadah ke atas, dilihatakan Allah Ta'ala tempat-tempatku di atas dan tempat-tempat umatku di atas. Wa iza balagatil hulqum wa hina izin tanzurun. Apabila roh sampai ke hulqum, mata cagat. Apa, kanapa kalihatan semua. Lamun nang dilihat nyaman, ya nang mesam. Lamun dilihat nang kada, merangut. Ketahuan aja ta. Melihat hal ihwal kita di masa nang akan datang itu. Itu salah satu daripada nang bagus atau nang kada. Apabila sudah dicabut urang nang kafir, summa qubida ruhu ba'da an arji ila suratil hasanati. Semua kebaikannya sudah diambil Allah, supaya mati jangan tabawa kebaikan. Wala yata'ajjabu min ru'yati malakal maut illa ala suratin mukhtalifatin bi ikhtilafil insan. Bahwasanya malakal maut itu mencabut dosa, mencabut roh manusia menurut si watak manusianya nang lagi hidup. Lamun inya pangarasan, dosa banyak, bakarasan jua inya mencabut. Lamun nang hidupnya nini waras urangnya, lembut, lembut jua inya mencabut. Menurut keadaan si manusianya. Inilah setengah daripada urang nang mati beriman atau kada. Makanya salah satu daripada memudahkan keluar roh, urang nang waktu nazar tu dibacakan Yasin atau dibacakan suratul Ra'du, surah Ar-Ra'd, niscaya roh itu keluar dengan sendirinya. Dan ini salah satu amalan orang nang mati husnul khotimah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala manjangkan umur kita dalam berbuat taat, dikabulakan Allah Ta'ala hajat-hajat kita dalam urusan dunia dan urusan akhirat, sempurna segala hajat, hidup beriman, mati pun beriman, husnul khotimah indal maut, dan masuk surga bi ghairi hisab ala hazihi niyat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad, min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalina, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirina, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqti wa hina, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin, wa salli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin, wa alal malaikatil muqarrabin, wa ala ibadillahi shalihin min ahli samawati wal ardin. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabil qadril jalil, sadatina Abi Bakrin wa Umar wa Utsman wa Ali, wa an sairi ashabi Rasulillahi ajma'in, wa anit tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, warhamna wa ahsyurna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya Allah. Ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta, ya Allah, ya Rabbana, ya wasi'al maghfirah, ya arhamar rahimin. Allahumma amin. Afdaluz zikri la ilaha illallah, la illallah, la ilaha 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 illallah. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Sayyidina Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah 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 bihamdihi. Subhanallah bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil aliyil azim. Ya Allah, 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 ya Allah. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم واصل واهد وبلغ ما قرأنا وما عملنا من أعمال الخيرات بفضلك وجودك وكرمك وإحسانك قبولا حسنا جميلا جليلا، نقدمها ونهديها إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامهم عليهم أجمعين. ونخص ذلك إلى روح جد جدتنا العالم العلامة الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، وشيخ شيخنا حاجي محمد زيني بن عبد الغني، وشيخنا علي عابدين بهاشم بن شيخ البركة Kai Kambing. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة مثواهم ومأواهم. اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والشفاعة والنعمة على جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها أينما حلت أرواحهم يا رب العالمين. واكتب اللهم السلامة والعافية علينا وعلى جميع الحاضرين وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والزوار والمسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين. وانصرنا على قوم الكافرين يا مجيب السائلين، واختم لنا منك بخير أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.